ڀٽ شاهه حضرت شاهه عبداللطيف ڀٽائي جي 282 هين عرس مبارڪ جي حوالي سان سيڪيورٽي انتظام جائزي وٺڻ جي سلسلي ۾ deputy commissioner Matiari Muhammad Yousuf Shaikh, S S P Matiari Ejaz Ali Memon Bhit Shah جو دورو ڪيو. ان موقعي تي D S P Hala Muhammad Yaqoob Buriro, S S P S H O Bhit Shah Riaz Ahmed Sabzoi, incharge D I B Zulfiqar Lashari به موجود هيا. Deputy commissioner Matiari Muhammad Yousuf Shaikh, S S P Matiari Ejaz Ali Memon درگاهه ڀٽائي جي چار طرف گارڊن، ميلا ground ۽ helipad, parking, rest house ۽ auditorium, museum, ٻاهر ايندڙ ويندڙ فري نفري جي رهائشگاهه ۽ Bhit Shah model police station visit ڪئي. S S P Matiari, D S P ۽ Hala S H O Bhit Shah ۽ D I B incharge کي عرس مبارڪ جي حوالي سان سيڪيورٽي انتظامات انتهائي سخت ڪرڻ ۽ جلد کان جلد سيڪيورٽي پلان تيار ڪرڻ جو حڪم جاري ڪيو ويو. Deputy commissioner Matiari Muhammad Yousuf Shaikh ۽ S S P Matiari Bhit Shah model police station جي مال خانو، property room, head Morar office, S H O Bhit Shah office, crime scene unit, reporting room جي وزٽ ڪئي ۽ ٿاڻي جو رڪارڊ چيڪ ڪيو. سبسڪرائيب ڪيو عوامي نيوز ايڇ ڊي کي ۽ تازه ترين خبرن لا ڏسندا رهو عوامي نيوز ايڇ ڊي.